Nos ruman Steven. Nos ruman Steven ta bai presentá e lès di Sabbatschool. Test. Oké, un felis sabat na un i tur. Felis sabat. E momentonan aki ta nos ta bai prepará pa kompartí huntu. Sí. Nos ta bai kompartí huntu e lès di Sabbatschool, nos ta bai repas'é huntu lokual ku nos a studia. Pero promé ku nos bai den e lès di Sabbatschool, sí. Yes. So warda djis un rato asini. Yes, thanks. Ok, promé ku nos bai den les over skol, nos ta bai den un palabra di orashon. Nos ta wara e rumannan tuma asiento. Yes, ok, laga nos baha nos kabes. Tata di amor, den momentonan aki Señor, ku huntu nos ta bai kompartí e les di Sabbatschool tan importante aki Señor. Kompañá nos den dje, segun nos ta abri Bo Palabra, ku Bo Spiritu Santu guia awe mei hinta, Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Ok, nos kier a duna bon bini na tur tur ku a bini awe mehinta, tantu esnan tambe online ku ta bezig ta sigui nos tambe. Bon bini tambe. Kier dar bienvenido tambien na Alfredo tambien ke sta visitando nos por primera vez, ke sigui visitando, esa es tu casa, la casa del Señor, asi ke se siente Cómodo hoy y tambien Jennifer lógicamente va a traducir. Y ook welkom, goedemorgen, heilige Sabbat ook. Y asina, dus ta papia bien lengua aki nan. Juist, juist. Djis, laat me wak. Sí, de señor Stefan tin un... Ja. Ah, oké. Bon, yo rei, het aceite di rei gekaba. Tremendo. Oké, nos ta bai den e palabra di Dios, den e les. Nos ta kòrda e título dje les ta papia di e dos testigunan. Alright. Awor kiko ta e versíkulo di memoria? So nos ta bisa nos ta bai kuminsá train e mentenan bèk pa kòrda e vèrs di memoria. Nos ta kòrda Nela? E mentenan Isaías 40 versíkulo 8 ku ta bisa, Yerba ta seka, flor ta marchitá, ta permanesé pa semper. Juist. Es mas, e ta den bo Beibel Santu, ora bo a bié, e promé parti ku bo ta topa, segun mi ta te dilanti ta, den e kaft, bo ta haña bo ku e vèrs ei bo ta grandi grandi den, juist, i nada, Isaías 48, dus nos no por lubid'é, ta e promé parti den bo Beibel ora bo a bié. Ok, tremendo. Bueno, nos ta, nos pone nos mir'é tambe riba pantaya e dos testigunan. Nos ta bai papia un tiki awe di dje, e dos testigunan. Dus awe nos tin e dos testigunan kual ta kiko? E Testament Bieu i e Testament Nobo. Awor dikon nan ta dos testigu? Pasobra mi wak bon, nan ta papia, mi ta tende nan stem, pero dikon nan ta dos testigu? Nan por eksistí separá for di otro? No. Ok, apesar ku tin hende ta bisa, wèl, nos ta den Tèstamènt Nobo awòki, e bieu a pasa, e nobo ta papia di Hesus. Otronan ta bisa, wèl, e Tèstamènt Bieu ta un Dios di kastigu, un Dios di rabia, Kei habri tera, guli hende, piedramentu, asina bo faya. Pero e Testament Nobo ta amor so. Ke men di Hesus no a laga piedra e e Maria Magdalena, ok, e e ke men di Dios ta un Dios di amor den e Testament Nobo, i ta esei nos ke. Anto e Dios di Testament Bieu ta un otro Dios, e ta e Dios di rabia, vengansa, ok, mata, huisio dirèkt. Dam. Esei ta Dios di Testament Bieu, algun hende ta bisa. Pero bon, algun hende bisa, amo ta ami ta bis'é. Pero ok, Bijbel ta bisa nos ku Dios ta e mesun Dios. Ok, ke men di imposibel e Dios ei di Testament Bieu ta un otro Dios. I es mas, Hesus a bisa, promé ku Abraham tabata, ami ta. Juist. Ke men eigenlijk Hesus mas bieu ku Abraham. Abraham ta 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 ah, e ta bieu pa nos, pero pa Dios, Dios ta eterno, amen. Alright. Dios asina ta, ora nos wak bon, te meun Dios, Testament Bieu, te meun Dios, Testament Nobo. Alright. Pero awo, nos tin yori e dos testigunan, toch? Testament Bieu, Testament Nobo, i awe nos Bijbel ta bisa nos den Revelashon 11, Ku nan a bisti paña di saku. Ke ku i ke men anto? Nan mester a testiguá, pero na paña di saku. Mm. Ya nos ta keda un tiki straño kaba, pasobra dos testigu, testigu ta papia, no ta bèrdat? Pero awor e testigunan aki ta manera ketu, mi no ta tendé. Ok, awor pa kolmo nan a bisti paña di saku tambe. Bon bini, mi ruman. Bendishon. Pa kolmo nan a bisti paña di saku tambe. Kiko i ke men? Ken por splika mi awe kiko ke men di nan a bisti paña di saku? Nan mester a profetisá bistí na paña di saku. Ok, no lubidá versíkulo di memoria, Isaías 48, Kiko ke men di bisti paña di saku? Papia ku mi awe meinta. Sí, pero e no keda ketu. Talk to me, talk to me awe meinta. Nada no ta fout, nos a bin pa siña, compartí. Alright? Ok, no mester humillá nan mes, ok? Bon, nos ta tene den mente. Posishon di ayuna, paña di saku, ok? Ok. Ok. Tabata na rou, yes, ok, ok. Ok, no lubida kiko nos a bisa e dos testigunan ta. Testament Bieu i Nou. Ok, djis refresh e mente pa nos bolbe bin bek atrobe dikon nan ta bisti na paña di saku. E ta fácil, lès e djaluna, e ta splik'é. Sí, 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 lès e djaluna e ta bis'é. Ok, ok. Nos a kòrda kiko a pasa den, a djis duna un tip, tòg? 1260 aña, era di skuridat, tempu, tempu, mitar di un tempu, 42 luna, 1260 aña. Ok, vários manera Revelashon Daniel ta duna be. Ok, ban bèk atrobe dikon nan mester tabata bistí na paña di saku. Ok, no lubida, no lubida. Ok, nan a wòrdu alá pa tras. Ken a wòrdu alá pa tras atrobe? Oude i e Nieuwe Testament, ok. Juist, no ta di macht. Ke men Bijbelnan tabata wòrdu kimá. Bijbelnan ta wòrdu kibrá, diskeer, dus den otro palabra, ora bon ta era di skuridat. Juist, juist. Anto kiko Bijbel ta atrobe? Bo palabra ta un lampi pa mi pia, un lus. Pero den e era di skuridat no ta tin, kòrda bo, e ta yama skuridat. Ke men e lus a wòrdu privá. Bijbel ena no ta tin akseso na Bijbel. Haña bo ku un Bijbel, kastigu. Haña bo ku un Bijbel, morto. Ok? Dus ta un hende ta sinta einan te ta bisa bo no e verso aki ke men tal kos, te ta dikta, te ta siña. Anto manera Claire a bisa tradishon a drenta. Siñansanan di hende a drenta. Manera Hesus a bisa e fariseonan, Bunita asina boso ta pone, manera Isaías a bis'é, e lei di Dios un banda siñando mandamentunan di hende, preseptonan di hende. Ok. Kiko mas? Paña di saku. Dus no ta tin akseso na e Beibel. Beibelnan a wòrdu kimá. Ok. Pero kiko Dios a hasi den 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 e temporada ei? So, ok, no ta tin lus. No ta tin mag di papia di Beibel. Pero kiko Dios a hasi? Kiko Dios a preservá? El a sòru pa algu, tòg? Su profetanan, ok. Ok, ideanan. Ya nos bisa e profetanan, no ta tin ègt un profeta, pero Dat también ko. Dat también ko. Ok. Sí. Ok, ok. Juist, juist. A lanta un reme, pero a bin prome un reformadó. Juist. Dus ki ta pasa? Anto mi ta gusta e parti kaminda e ta bisa ku um, Tyndale, e ta dele hasi djaluna mes. Anto kon um, e ta bisa oké, na el a bende, e hòmber a bin, a bin, a bin kumpra e Beibelnan bòshi, eh, kima nan, pero el a haña mas sèn pa e por a hinka den imprenta. Dus eigenlijk el a yuda e kousa pa e bai mas duru padilanti. Mira ke men p'esei Beibel ta bisa nos, tur kos ta obra pa bon. En Dios ta kue ko male, yuda e bòlta e koi, hasi un ko masha grandi mes, glorioso mes, pa glorifiká su nòmber mes. Ok, dus kora bon, diabel por bula, baila, hasi yen ko, pero uiteindelijk ora Dios bisa, te aki bo a yega, ta te ei el a yega tambe. Ke tin ku sinta mira kon Dios ta obra. E ta rabia, pero ta Dios ta Dios. Te me a trae. Bon, el a trae Lucifer, eh, angel bunita, en trae be, trae diabel. Pero Dios a trae sí. Criatura e ta. Kon ku bo bolte? Ok. Bueno, kiko mas e les ta bisa nos e ora ei? E palabra ta wòrdu privá. Pero awe la imponé asinki. Awe nos tin nos tin nos Bijbel, te grandi grandi riba mesa tur hende bin ku di nan of sea den telefon, pero nos tin akseso na e Bijbel. Pero Kon enemigu ta kue e Beibel bistié na paña di saku awe? Osea, e tin un forma di bistié na paña di saku tambe. Tambe, tambe, bo tin e Beibel, pero fo'i konteksto, tambe ta mel leu pa keda un style. Ok. Pero e ta pone tambe awe ku hende no ta les'é. Keme e hende ta mas okupá ku otro kos, kisas televishon, kisas video game, kisas otro kosnan, trabou, kisas overtime, vários overtime, bo bia kas, bo a bia koe sinta nèt pa bo sera wowo, ya pega soño, Manera di bisa Bijbel ta bira manera un slaapil pa bo, nèt pa bo drumi. Ora bo sinta wak Facebook, scroll, scroll, bo ta wowo hanchi bri. Pero manera bo abri e Bijbel, Kalèps. Nan ta bisa bo asta, si bo ke drumi, abri Bijbel. Si bo ke keda lantá, subi riba Facebook. Ok? Pero ta asina ku a bira. Dus e enemigu di un style, el a kue Bijbel bis'é na paña di saku, siendo ku nos tin e Bijbel. El a bistié gewoon, cover e op ku paña di saku. Nos nos no ta studi'é. Alright? Tambe. Tambe tin. Ja, el a bira un sprookjes. Tambe, Hans en Grietje. Ok? Dus tambe tin. Dus bo tin e Bijbel tur kos, pero pa abo e ta simplemente un sprookje. Tambe tin. Kiko mas? Papia ku mi rumannan. Ki mas nos a studia den e les? E dos testigunan. Hermana Maritza. Aha. Ya, mi ta bisa depende e kaso, bo sa, pasobra laat nos bisa sinki bo tin un voorbeeld, eh, bo tin bo telefòn tur ora ku bo, den purai bo a sak'é òf bo kos, pero e e rekomendabel semper ta asina, un voorbeeld, eh, bo ta bin iglesia, bo tin bo Bijbel, bo telefòn a paga, te kos empty, yo, yo, net bo ta den un sermon ta prediká, bateria ba, pero bo tin bo Bijbel, e kokin bo ba, bateria bo ba di e Bijbel, ta mesun kos nos ta bisa semper, Wi-Fi por kai afó, pero bo komunion ku Dios, ku ta keda semper, hermana Jennifer. Korekto, juist. Juist, juist. Tin nan e ta, juist, juist, tremendo. Manera Jennifer a bisa ei. Dus nos tin ku train. Pasobra ki ta pasa, hermana Maritza, hoy be e kosnan ta komodo, bèrdat. E ta leuk en alles, pocket, bijbel, ke konan chikitu nei. Pero nos ta bira asina kustumbrá ku e kos, ku ora ku al final nos no por siña kos, nos ta deskustumá dje Beibel, ora nos wòrdu privá, so ta un beki, nos ta wòrdu privá di e konai, ayó. Bon tin e mas, e no ta den bo mente, bo mente ta tur na Facebook ku ko, ku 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 tur e otro konai, te e Beibel mes ta pafó nela, bisa mi no. Sí. Sí, maneha con ahí. Sí. Ja, pobre. Zoom in. Ja, ja. Mi ta comprende, mi ta comprende. Hermana Maritza? Hermana Maritza tin un parti mas riba dje? No, mi dice hermana Maritza tin un parti mas riba dje? Sí. Letter grandi. Ja, ja. Sí, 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 sí. Bijbel Santo, letter, otro Bijbel, Bijbel corriente segun mi. Sí, letter grandi. ¿Verdad? Sí. Juist, juist. Se m'a mira sí, Bijbel letter grandi. Sí, sí. Ok. Ja. Por ta lo bo tin ku wak e tradukshon, kon mi bisa ku e vershon, ya. Sí, e versi di e Beibel. Pasobra por ehèmpel mes nos tin e Beibel Santu, Beibel Koriente, ku ta dos so na papiamentu, pero e ta e ta otro. E ta bisa men ko pero ku un otro palabra. Dus p'esei nan ta rekomendá tòg mas bien usa Beibel Santu en bes di Koriente. E ta mas serka ora bo wak tambe bo kompará esun ingles, e Beibel Santu ta mas serka di ingles ku Koriente. Wanneer bo wak e palabranan, antes mi meta a gusta Koriente pero spero m'a switch over riba Santu, m'a mira tòg e ta mihó ku e Koriente den tradukshon. Dus, ja, úniko kos se tiene ke ver es la versión de la Biblia. Por ejemplo, Reina Valera es un bueno. Reina Valera, pero hay más versiones y quizás si ha visto el, el, el Reina Valera y un otro, tú puedes ver diferencia en la palabra, pero no que no es, no es que dice algo, no, algo otro, pero es solamente diciendo algo en un otro, con otras palabras. Pero eso así puede verlo también. Entonces hay que chequear la versión, oh, sí, la versión de la Biblia. Sí. Sí, comparar versión. Y mucho, muchas veces lo que yo hago también es, yo no leo solamente la Biblia en papiamento, pero yo cojo también en, en, en Reina Valera y también en King James. Y así a veces es más fácil estudiar porque tú puedes ver las palabras. Entonces es, es amplio, ¿no? Es más amplio. Ok, nou switch bai papiamento. Ok, bueno, Jennifer ta sigui traducí. Sí, ke men di asina nos ta mira bira biendo bek lokual ku Marisa ta bisa. E ta importante pa nos para ketu riba dje pasobra ta bon pa nos tin e e Beibel mes tambe asina aki pa pa nos por memorisá tekstonan i den kasonan ku lo bo no bai us'é i nan lo wòrdu manipulá sigur sigur e ta bon pa bo tin e. Ok, semper bo tin dos kop, dos buki meta mas mihó, dos Beibel, pa por si acaso. Hermano, e brother Osri. Share. Tambe ta. E tin su ventaha. Ja, ja. Ja. Ja, ja, ja. Sí, sí. Yo. Juist. E ta vervelen. Juist, juist. Ta pa colmo app, se bon ya, bo por cuete sí, pero ya no hende besi koy. No hende bay sere app, ku ben di yen yen distraccion eigenlijk, mientras tanto bo ta usando e e e telefon of e tablet, kon nan ta drenta ping message, ken a app bo, ken a add bo, e ta kita bo concentracion eigenlijk. Pero si Juist, e ta kita bo konsentrashon, pero aki den niun app no ta drenta ora bo habla e Bijbel. Juist, juist. Um, ok, Marisa kaba brother Mark. Um, ok, promé kontestá, mi laga brother Mark. Ja, ok. Ja. Tambe, si. Juist. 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 Si. Ja. Ja. Korekto. Si. Ja. Si. Ja. Nos ta bai yega nan promé ku nos tin kuri, nos bai salta e. Ja. Tremendo. Ok. Mi ta djis sigui bai un tiki. Ya nos touch otro kos promé ku e ora bai. Si, tin un punto? Ok, los numa, los numa, chat. Ok, chat ta pensando. Splika no kiko ta pensando. Si. Ja. Te divo. Ja. Javier? Ja. Personalmente, mi ta bisa di mi mes. Ora di studia, mi ta studia fei, fei, mi no ta kue telefòn. Pasombra eta, ami sa ku bai distraí mi. Si, mi sa, ne, bai distraí mi. Si mi ta buska kosnan, si por la bisa mane ku mi no ta den un posishon, mi ta kue pa buska kos riba dje si. Si mi no ta den posishon, pero podría si manera Mark a bisa hoy tambe, mi, lo mi no para dilanti anto ku telefòn. Mi ta sòru pa mi tin mi Bijbel. Anto ta keda mas mihó, anto no ta esei, pero bo ta enkurashá otronan pa habri e skritura tambe. Dus atrobe, si mi bisa atrobe, bo tin ku wak pa bo mes, e un ko personal. Komo ami nunka lo por bisa hende no hasi esaki, no hasi esaya. Si esaki ta fit pa bo, si, ta fit pa bo. Si mi bisa, ma ami a kuminsá studia, mi ta mi wela regalá mi e Bijbel di jeans. No score Bijbel di jeans, chikitu? Yes. Anto, esei, m'a kuminsá kuné. M'a kuminsá kuné tema profundisá den dje, kuné m'a duna Bijbel study, kuné m'a studia, tur kon ei. Pero despues, ora m'a kuminsá lesa santu, mi di, straño, so, e Bijbel koriente ta papia mas un idioma, no bisa di awor, eh? Pero ora bo bai wak toch e eksplikashon òf e forma e kon Bijbel santu dun'é, anto e mas mihó ora bo studia mas profundo. So e e ta klòp mas mihó. Bon, pero bo kuminsá einan, manera Mark a bisa hoy, bo kuminsá einan i kada ken e nos no por hala un liña. E Spiritu Santu ta guia na e momento kon e tin ku guia ku tur eseinan. Ok. Pero nos tin ku bai riba e otro parti. Sí, ya no ta problema. Sí, sí. Ok, bo. Korekto. Sí. Ok, gracias, gracias hermano para compartir. Entonces, sí. También te va entero en español. Ok, ok. Dus het, importante, verdad? Dus nos tin ku laga e Spiritu guia pa nada. Anto laga mi bisa asina ku segun ku bo ta studia e Palabra di Dios, tin dulsura den dje. Di bèrdat, ora bo studia, bo sigui bai, Spiritu Santu sigui guia bo, masha masha dushi mes. Pero ok, ora ku nos a kòrda e 1260 añanan, bayendo bèk na esei, pa nos yega na e parti ku marka tòchi hoy, e Arka di Aliansa, lokual ku Juan a mira den vishon, ok, e ta mustra nos awe ku e dos testigunan a testiguá al final kontra. Pasobra ora bon, nan a kima e e e e e Beibel, kima e Tèstamènt Bieu ku e Nobo, nan kima e, nan a kaba ku e Palabra di Dios. Anto ke a pasa? Nos a kòrda segun e lès kiko Fransia a introdusí, pasobra great ku el a el a kue Papa preso. Bueno, masha bunita mes, 1798, final eigenlijk di e era di skuridat, masha great, pero kiko Fransia a hasi? Osea, e tambe ta tin un ròl. Sí. Ke el a hasi? Sí, el a kita e, e, ok, el a kita e Bijbel, el a prohibí, e tambe a prohibí, anto kiko el a buta na su lugá? So no ta gewoon el a kit'é, pero el a buta algu. So e bo por kit'é, e ta bin bèk. Pero ke el a buta na su lugá? Sí. Ya, se llama Bon Bini tambe. Na tur nos rumannan ku a bini. Sí. Ok, bueno. Sí, dus kiko Francia a buta na su lugá? Na lugá. Para? Diosa, ok, sí. Otro palabra, el a hinka ateísmo, ok. Dus e hendenan a hasi nan, den otro palabra, ateo, no kere mes den Dios. El a pone otros tambe, pone otro diosnan. Kiko mas a bini? Dos kos. Sí, esei ta e parti ateismo, pero el a buta algu mas. El a introdusí so, no, sodomita. Práktika di Sodoma. Bèrdat? Sí, dus bo tin esei ateismo i e práktikanan di Sodoma i Gomorra. Nos ta kòrda tòg tur eseinan? Dus, nos ta kòrda tur eseinan wòrdu introdusí. Ok, e Revolushon Franses a trese kuné tambe tur esakinan. Ke mende ta mas di pa bo, soba dje awor nos tin tradushon di hende. Dios falsu. Awor tambe práktikanan di Sodoma tambe ta hopi leu hende a bai awor for di Dios. Dus awor ken Dios tin ku lanta atrobe? Reformadornan. Pa hasi kiko? Trese bèk un reforma. Ma mira, un reavivamentu biniendo bèk. Na e prinsipionan di Dios. Ke p'esei awe ora nos wak bon, kua ta nos mishon komo iglesia? Awor bo mundu awor a wòrdu ku tin ateismo, e partinan di Sodoma, pero kiko ta nos mishon awor? Reformanan a muri bai klaro ku a kaba, kiko ta nos mishon? Sei ko, nos mester sa pa ki nos t'ei. Kua ta nos rason den mundu aki? Gewoon un iglesia mas? Meimei di tur e otro denominashon? Òf Dios a yama nos ku rason spesial? Ken por bisa mi? Kua ta nos mishon? Nos tin dos testigunan pa kiko. Kua ta rason? Prediká e palabra, ok, hopi ta predik'é tambe. Kiko mi tin ku prediká? Ok, bèrdat, Kristu, Kristu ta bèrdat, ok, Kristu ta sentral, tremendo, pero kua ta e mensahe ku Hesus a duna nos? E mensahe di e tres angelnan. Ok, awor nos bini, awor, pasombra, kiko ta wardando, òf kiko a bin pa e mundu aki? Den ki tempu nos ta bibando? E tempu di? Tempu di fin, kua ta e tempu, ora nos Revelashon, 4, 6, 7, kiko ta bisa nos? Si teme Dios dun'é gloria, paso kiko. Ora di su huisio a yega. Ok. Den e huisio, kiko e pekadó ta top'é kara a kara kuné. Dia di huisio, huisio final. Basá riba ki nos ta husga, segun Santiago. Nos karakter, ok? E 10 mandamentu, Juan a mir'é, di bèrdat? Den e arka di aliansa, ok? Dus, esei lo bai sirbi komo kiko. Si, kiko bai sirbi ora sombra dor di faya ku e lei, mi ta peka, toch? Dus e lei wordt bai testiguá, si mi ta den desakuerdo ku e lei, ja, e bai testiguá kontra bo. Pero bo no ke esei, nos no ke esei, nos ke pa e lei ta na nos fabor. Nos ke kai bou di esnan ku ta kai bou grasia. Right? Dus ok. E lei awor nos mester ta, p'esei Hesus a bisa, si bo stima mi, warda mi mandamentunan. E lei ta un lei di amor, dos prinsipio, stima Dios riba tur kos, stima bo próhimo manera bo mes. E prinsipio di lei ta amor. P'esei el a bisa, si bo stima mi, warda mandamentunan. Ok, dus e lei e hende ta bin nos ta bin nos kuné kara a kara den e huisio. P'esei mi a puntra hoy, kiko ta nos mensahe? Se agora bom, nos tur tambe nos ku lei. Sin eksepshon, eh? Nos tur. Ok, laga mi un ratu. Eklesiastes 2, 3, 4. Ken por lesa? Eklesiastes 2, 3, versíkulo 3, versíkulo 4. Si? Un minutinho por ler. Eklesiastes 2, 3 i 4. Tremendo. Si, ¿Ya bisa algu? Ah, ok. Ok. Dus Dios lo trese tur hecho na huisio. Bo debe ser konklushon, Salomon skirbi un buki, mas great, pero ta konkluí al final bisando tende, teme Dios i warda su mandamentunan, pasombra esaki ta aplikabel na kada persona. Ok. Dus si un huisio ta biniendo, e Beibel nos tin e, pero práktikamente e ta bistí na paña di saku, nos tin ku kita paña di saku ei pa e Beibel por testifiká atrobe. Ma mira, Revelashon 10, kiko ta bisa nos? Profetisá atrobe. Ma mira, dus Dios bisa, el a mustra Juan e vishon, i di ku Juan kome. El a kome, e tabata dushi manera miel, pero el a ba, el a ba amarga, pero ok, eksperensia ku el tin? No, ki nos tin ku hasi? Profetisá atrobe, profetisá kiko? Mi ta bolbe bin pregunta atrobe. Kiko nos tin ku profetisá? Yen denominashon ifo. Masha bunita, kiko nos tin ku profetisá? Mesun kos? Kristu ta sentral sí, pero Kristu so? E bèrdat presente, ok. Sí? Ok. Tin un huisio. E lei ta bai testifiká kontra nos. Dus nos mensahe mester mustra Kristu Hesus komo sentro di e lei. Pero sin kita e lei buta un banda òf sin buta e lei na lugá di Hesus. Òf kita Hesus buta e lei so. No, nos tin ku prediká e totalidat dje evangelio. Kristu den e lei. A mira e su hustisia perfekto ku a kumpli ku e lei 100%. Beibel bisa bo ku Hesus ta e úniko ku no a peka den Hebreonan 4. Di bèrdat, úniko, úniko, úniko. Ta p'esei den dje su hustisia bo ta bai konta pa nos. Su bida perfekto ora bo apsete. Wak, ora nos splika e hende koki, pasobra koki ta e kos di mas bunita den te Skritura. Ora bo komprondé ku ami i abo ta pèrdí òf tabata pèrdí, pero nos a haña un Salbador, i sin dje mi no por salba nada ku mi hasi, e bon ku mi hasi, e kiko ku mi hasi, krusa un hende kaya, un machi, duna esei dies florin, kushiná pa wei, mi por hasi ki mi ke, pero Si Hesus a si mi no ta den Hesus, mi no por salba. E ta e úniko. Bo a ke? Anto e hende tin ku mira, ah, ok, e lei tin nan. Si mi no kai bo e grasia, e lei ta kondená mi. Pero mi tin Hesus djaya banda ku a kumpli ku e lei 100%. Anto su hustisia bo, si mi apset'é, pa medio di fe, su hustisia ta bin konta pa ami. Anto un kos di hushé ku e ta, rumannan? Ku bo sa ku bo ta pèrdí, Pero awor bo a wòrdu hañá dor di Hesus. Keme e koki ta masha bunita mes. Anto nos tin un mensahe pa prediká, ruman. E dos testigunan, e bieu ku e nobo, nos tin ku abié dilanti dje hende. A mir'é? Bo ta kòrda ki Pablo a bisa Timoteo? Tur juis i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, korekshon i pa eduká e hende den tur hustisia. No solamente un hustisia chikitu, no, tur hustisia. Ke men awe, mi rumannan, e Testament Bieu ke Nobo, Dios ke pa nos habri nan dilanti di hende. Anto, ok, Mark? Mhm. Sí. That's it. Ja, ja. Ja, ja, ja. Sí. Ja. A ver, sí. Ende bai, ende bai. Juist. I es mas, i es mas, ora ku e bisa bo wèl, pero e Testament Bieu a pasa kaba, anto e ora si bisa, ok, bon, e Testament Bieu a bisa el a pasa kaba. Pero ken su ehèmpel nos tin ku sigui? Un voorbeeld, Hesus, no ta bèrdat? Ok. Anto, kiko Hesus a hasi? Ah, Lukas kuater diesocho. Òf mihó bisa Lukas kuater dieshete ku e diesocho. Ke ta bisa? I nan a dun'é e buki di profeta ken? Juan, Mateo, Isaías. Ken Isaías ta ta? Un di Testament Bieu. Ke men di Hesus a habri e scroll, boso souiso un ta tin un Bijbel bunito asina aki, ta ta un scroll, ora el a biele, el a kue e Testament Bieu, Isaías, anto finalmente el a lesele, i el a bis'é, E Spiritu di Señor ta riba mi, pasobra el a ungí mi pa prediká evangelio na e pober. Unda e evangelio ta ta? Den e Testament Bieu. So kòrda bon, e evangelio bo ta tur loke nan a prediká Testament Bieu. Ta e nobo ta bezig ta Lucas ta skibi awo, ok laat me wak, Hesus a bisa kiko kiko kiko, skibi acontecimientonan ke e nobo ta bezig ta wordo skibi tanten ku nan ta predikando evangelio. Si. Ja. Sí, sí. Juist. Juist. Clave o. Laat me duna boso un clave o. Mateo 24. Pero bon, Mateo 24 ta papia tambe di sucesonan, eventonan final. Anto, den eventonan final ei, ken Hesus ta quote den terego aki? Ke el a bisa? El a kue, laat me bisa si nos kue versíkulo diesinku, laat nos kue fe dieskuater, tòg. E ta bisa, I e evangelio aki di reino lo wòrdu prediká den ter mundu komo un un testimonio, ta e palabra testigu, testimonio, ah, na tur nashon, i e ora ei fin lo yega. P'esei, ora boso mira abominashon, e abominashon di desolashon ku profeta Daniel a papia di dje, ta pará den lugá santu, laga esun ku ta lesa komprondé. Mas kla e no por ta, laga esun ku ta lesa komprondé kua buki. Daniel. Dus el a manda nan bai wak, bai studia e buki di Daniel. Awe nos ta den Testament Bieu, ku ta man drechi bo bisa, sí, man drechi di di Revelashon, pasobra bo no por studia nan apart. I es mas, e buki Revelashon bo no por studia sin Testament Bieu. Bo no por yega na un konklushon, no nada, pasobra es mas Juan a usa e Testament Bieu. Como el ta foi dje, el a skibi, el ta bisa, ok, e, e dos testigunan, el a bai den Zacarías, ok, na e lenguahe dje pueblo, el a usa Zacarías, el a usa Esaya, e, e candela, el a bai bek den e, e santuario, dus tur, tur ta Testament Bieu. Ke men di hamas i nunca awe un hende cu rechasa Testament Bieu por splica e Nobo. Hende bai. Bo no por splica e Nobo sin e Bieu. Mira, i bo no ta haña e sous, e kos ku bo mester haña den e Testament Nobo, si bo no haña e Bieu. Wak, e Nobo ta mustra bo e, mihó bisa e palabra nobo ta un, un revelashon nobo. Ha, bo ta mira Hesus awor, Isaías ta bisa, e ta bin manera un buri, ariba un buriku. Ok, el a drenta e stat. Ta, ta kon nan tur ku ta para skibí den Zakarías, den Isaías, Isaías 53, tur ta mustra bo bèk kon Hesus ta kumpli ku tur loke a para skibí den Testament Bieu. Sandra. Kumpli. Juist. Sacrificionan ke konai, si. Ok, Giovanni promé, despues mi bai. Ah, ok. Álvaro. Si. El a clava nan, juist. Ja. Promo, sí, Dios. Kuater ku seis. Juist. Korekto. Juist, juist. I, i kòrda bon e e hendenan ke la papia kuné ta hendenan ku konosé mandamentunan. Ke men di ta nos ta wak e awe manera un ku otro, pero la papia ku esnan ku konosé lei. Ta nan a la papia kuné ke men e hendenan souiso e e Hesus no ta bai kita e lei. Ta gewoon la resumí riba e prinsipio ku e lei ta basá. Amor, that's it. Ok, pasobra mi sa ku mi ora ta kabando, tòg? Ok, tin minuut. Ok. Awor, rumannan ta mira lokual ku nos a nos a touch, e dos testigunan. Nos sabi ku, manera Salomon ta bisa tambe, ku no tin nada nobo bou di solo. Loke lo loke tabata, lo ta. Ke men, di otro palabra, lokual ku a pasa den e 1260 aña, Ok, nos ta mira e awor ki mene, ok, nan a bira amigu, tur hende ta ok, tur hende ta religioso, ok, tur kos ta masha ok mes, pero awe nos ta mirando ku e mundu ta bezig ta birando bek n'e meun ko ku a pasa den e 1260 aña. E meun ko. Dus nos ta mirando awor ki henter un kos, bo a bisa ko'i? Bo tin e lokual ku nan ta yama Nan bisa cristianismo, Christian nationalism, no sa con mi tin bay traduci awor aki, na pavimentu, pero e ta un movimento cu ora bo wak riba e superficio e ta mustra bon. Bo ta bisa, ey bon, ta e iglesianan ta lantando pa mustra e gobierno eigenlijk con e e e camina di Dios mester ta. Dus bo ta bisa, bon, por fin a lanta un grupo. Ok, esei ta unu. Otro bo ta mira nan wanta, e hudiunan tambe awor aki ta bezig ta, ok, bringando djaya banda. Dus eigenlijk ta henter un strijd tin awor aki rondó dje palabra. Awor aki tambe bo ta mira e gobierno di Merka ke saka un, ke manera nos, esnan ku ta volg e kon anto ta mira ku hasta Donald Trump ta ta bezig ta promoviendo e Bijbel. Bo ta bisa, ey bon, e homber aki ta religioso, Ah, e ta, e ta master paso si e bira presidente, anto e ora ke men ta gol no, e cristiannan haña un, un, un sosten, eh, un steun. Pero, rumannan, e koki ta fofelu. Pasobra gobierno nunca, wak, laat mi bisa asina aki, nunca nan lo bay haci un cos pa uiteindelijk beneficia nos. Nunca. Pa straño ke ta zona, pero nunca. Tur kos ta benefisio propio, e ta e ta kòntròl, e no ta nada otro. Anto ki ta pasa awor ku nos ta mirando kaba ku nan ke abolí e Tèstamènt Nobo? Ke mi a imaginá bo kua ta e vershon awor ku nan lo bai promové. Dus na promé lugá nan a bisa nan tin promové Beibel, bisa great! Pero djayaban bo ta mira, wanta, ta ki tipo di Beibel ta bai wòrdu promové? Ke men nos awor ku ta kere den e dos testigunan. Ora ku e Beibel ei bai wòrdu promové, Sin e bèrdatnan di e Tèstamènt Nobo, kon ta pará ku nos awor ku ta sigui pretendé den e dos testigunan ku ta tur dos ta konta? Kon nos ta bai ta pará? Bo a ke e e e e enemigu su wega awor? Laga bo grita hari bisa, Oh, master! Pero e ta bin djatras. Right? Ke men di mi ruman, nos ta bibando den tempunan krítiko, kaminda e Beibel mester wòrdu di prent den nos mente. So nos no ta bai keda kuné asina ki dushi mas, asina sintá great, kómodo, habri Beibel, lesa ku e tèks. E tèks a mester den nos mente. Bo komo manera? Sí. E ta un lampi, anto e mester, e lampi ei mester ta den nos. E lus mester ta den nos. Anto wak, e waldensenan, nos a tochi tambe den e lèsnan anterior, kon e hòmbernan aki ta tin, e e hendenan aki ta tin e Beibel? Den nan mente. Nan ta tin pida blachi, nan ta tene skonde den nan saku, nan a pida, nan no ta tin e Beibel kompleto, pida paso nan a kita e konai fe nan, anto haña abo ku nan ta kastigu. Pero algu, keda? Si be tambe lo be wòrdu kitá. Tambe lo be wòrdu kitá. Bon yega e tende di, Wak, hopi bien mi rumannan, dikon mi ta ku e lès un ratu asinki pa nos no terminá e lès den pasado. Mi ke pa nos terminá e lès den presente. Wak eso, pasado bo bisa, ai, koe ta historia, el a pasa 1860 aña, koe ta den den pasado, pero sabi ku e 1860 aña ta ta den nos bista awaki. Nos ta na dilanti dje porta pa bay drenta den meun era di skuridat ku nan tabata ta. Ok? Anto ki ta pasa mi rumannan? E e e wak, nos a lubida ku asta nan a saka un kos di pasport digital. Sa si nos yega mir'é? Pasport digital. Anto den e pasport digital bo no ta bay ña bo ku akseso na internet si bo no kumpli ku sierto kondishon. Ke ben, unu, bo no ta bai tin e Beibel físiko, pero ta e app tambe ku nos tin awoki, nos no ta ben yet tampoko. Bo a mir'é? Wak, djis, djis, djis un tip. Ora bo ke wak bo, bo, bo postnan di, di belasting voorbeeld. Kon bo tin ku log in pa bo drenta? Bo por drenta sin dje? Bo ta mira si e ta marka un ronchi, ok, baña un inbox, ya, baña un mensahe, pero ok, great, bo a mira e ronchi, pero pa bo drent'é awo. Bo mester di bo DigiD. Anto awoki, despues e DigiD, bo ta kere bo ta ñe asina asini? Ke mende mi ruman, nos tin ku mira e senario ku e enemigu ta bezig ta butando nos dilanti, anto ta sabí memorisá Skritura. Ya ke ta parti di nos. Mi ruman, esei mi ke terminá kuné, pa e Beibel bira di nos. Manera Jeremias ta bisa, Bo palabra mi a haña i m'a komele. Anto e ta e ta dushi, e ta e ta un kandela ku ta kima den mi paden. Ke men awe ki nos tin hasi mi rumannan? Bai por sera. Ki nos tin kuminsá hasi? Memorisá e Beibel, familiarisá ke Beibel. Anto e ora ei bo por e ta bira bo detektor di eror. Bueno, si mi papia un kos straño bisti bo wanta un ratu, pero Zacarías 4:6 ta bisa, No ta pa medio di forsa ni pa medio di poder, sino ta pa medio di bo spiritu. Wanta un ratu, Steve, bo a bisa un kos straño, pero Hesus di e no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Dus, e ta bira bo detector di eror, pasobra bo tin bèrdat den bo mente, anto dor ku bo tin e bèrdat, bo por detectá eror, hermano. No, sowieso ta tiki tiki, hermano. Tiki tiki, anto ya, despues bo tin bo Bijbel mee, pero bo ta asina yená ku tradishon ku bo ta lesa e bèrdat, komprendé un otro kos. Esei tambe tin. Ta tiki tiki, ora bo ruman, no ta, no ta een, twee, drie, no ta awe nan ta yega bisa name e Bijbel, sowieso bo no ta bai hasié. Pero tiki tiki ku ta bai, bo mester bai with the flow, go with the flow, go with the flow. Despues Miami dice, e dje leu mi ta ai? Así ni. Ok. Ok, ok. Ja, esei tambe ta un parti eigenlijk ku ku ta e ta e ta yuda, ja. Si bo mente ta clear, bo por comprende e palabra mas mas mihó, laat mi pone asina. Dus e tambe ta un parti souiso mi ora caba nos no por bay den dje, pero e ta un parti cu Jennifer a touch pa nos por tene na mente cu e reforma pro salud ta necesario tambe. Ora bo ta studia, ora bo wak hopi dje e e e hendenan sabí tambe cu a descubri hopi cos ta hendenan cu tabata ta tene nan mes tambe na cierto dietanan cu tabata yuda nan mente tambe, nan curpa tambe. Souiso si bo curpa ta bon, bo mente ta bon, pasobra dor cu bo mente ta bon, bo curpa ta bon, dus bo tin un mihor comprendemento, bo IQ, of laat mi pone asinki, bo mente ta mas helder. Dus e ta yuda bera. Bon punto. Ok, laga nos clausura cu un palabra di oracion. Cora studia e les pa otro siman, pa nos tur por participa. Ok, laga nos baha nos cabes. Tata di amor, danki pa e e les aki, Señor, en cuanto di e dos testigonan, Señor. E parti cu bo a permiti nos toch combersa, dialoga cu otro, tabata hopi importante, Señor, pasobra nos a mira e importancia di e Testament Bieu y e Nobo. Nos a mira tur dos ta conta, y, Señor, nos ta mirando e tempo cu nos ta biba aden, di cual menco cu a pasa den pasado, nos a worde, hendenan a worde priva di e Bijbel, ta e mesun cos ta bay ripiti den un otro forma, pero ta e mesun kos, en prinsipio. P'esei yuda nos Tata ta hendenan proaktivo, hendenan ku por mira esaki ta biniendo i kue nos Beibel, kuminsá memorisá teksto, kuminsá hasi e Beibel parti di nos bida, asina, Señor, ku nos bida por reflehá loke ta pará skibí den Skritura. Danki, Señor, pa bo palabra pa e lès. Nos ta pidi i gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Rumannan, nos ta yama Dios danki pa e les ku nos por a studia, e dos testigunan. Laga nos hasi nos bèst pa nos por studia nos lèsnan durante henter siman. I lokual ku nos a komprondé ta ku nos tin un trabou pa hasi. Nos tin ku studia e Beibel fo'i nos kabes pa ora ku e tempu difísil bini nos sabie, asina ku nos por testiguá manera nos a studia den e lès di Sabatskol, pa nos por testiguá e ora nos ta e testigunan ku ta bai testiguá e Tèstamènt Bieu i e Tèstamènt Nobo. Ku bon Dios por bendishoná nos. Nos ta pasa awor pa e anunsionan. No tin hopi anunsio awe. Pasobra hopi anunsio no a bin aden i mi rumannan mes ta haña e anunsionan tambe riba e app. Dus awe no tin hopi anunsio. Nos ke kòrda rumannan ku ya e luna aki ta nos luna ku nos ta bai papia over di e tema Kumpra Serka Mi. Aki ratu nos predikadó ta bai papia over di dje i durante henter e siman, henter e luna aki nos lo bai papia over di e tema aki, Kumpra Serka Mi. Ora ku nos kontinuá ku e anunsionan, nos ke kòrda rumannan, nos ke invitá rumannan pa partisipá huntu ku nos den e partinan di orashon ku nos tin tur dia meinta, seis or di meinta nos tin orashon i petishonnan di orashon i djaweps anochi ocho or tambe nos tin orashon. I tambe mi kier bisa rumannan ku nos tin un programa tambe ku ta bai over di e tema. Asina importante ku ta e tema di pordon. Esei ta tumando lugá tur djamars anochi shetor via Zoom. Nos rumannan di Kòrsou ta presentá e tema aki ku ta sumamente importante. Ta bon pa nos tur por pidi Dios pa yuda nos pa duna nos e don ei, ku nos por tin e don di pordon. Hopi importante, rumannan ta keda invitá pa partisipá huntu ku nos. Rumannan, mi ta kere rumannan haña invitashon kaba pa e Jeugdcongres ku ta bai tuma lugá na luna di yüli, Jeugdcongres. Anto mi kier a, ya, esaki tambe mi kier a kòrda rumannan di e mededelingen app ku nos tin. Tambe rumannan, mi tabata tin un anunsio asina ku rumannan por kuminsá prepará pa esaki. Durante e lunanan ku ta bini nos nos mi ta kere aki dos luna, nos lo bai tin un programa spesial, un luna speshal di bishita. E luna aki ta un luna ku nos ta bai hasi un programa spesial pa bishitanan. Esei ke mende ku nos ke invitá rumannan, ku si rumannan tin un hende den mente, No mester ta asina, pero si rumannan tin un hende na mente ku rumannan ke invitá pa partisipá den e luna di bishita ei, huntu ku nos, rumannan por duna nos e nòmber di e hende asina ku nos por kuminsá hasi orashon pa e persona. Si nos konosé un hende ku nos ta bisa ya òf un famia òf un konosí ku nos ta bisa ya, mi kier invit'é pa bini iglesia e luna di bishita ku nos tin òf mi kier invit'é pa e partisipá den e programa ku nos ta bai tin online, rumannan por duna nos alvast e nòmber asina ku tur dia nos lo bai traha un nos ta bai traha un lista asina ku tur dia nos por bai hasi orashon pa e persona aki Asina ku ora ku ruman por bai invit'é òf durante dianan ta pasa, por yega na e ora ku e haña e invitashon ku nos por resa p'e asina ku Dios por yud'é asina ku su kurason por ta habrí pa e por risibí e mensahe ora ku e haña e invitashon ku e por partisipá huntu ku nos. E programa aki nos tene planeá den mente ku lo sosodé Aki dos luna òf aki tres luna. Pero laga nos kuminsá pensa kaba ken nos por invitá pa partisipá den e programa spesial aki ku nos tin den mente. Esei ta un invitashon spesial ku nos tin ku nos kier hasi rumannan pa nos por kuminsá hasi preparashon i nos ke pidi rumannan tambe pa tene e programa aki den orashon. Asina ku Dios por yuda nos rumannan ku nos por invitá nos famianan, Nos konosínan, nos bisiñanan ku nan tambe por haña e mensahe asina bunita ku nos tin ta kana kuné den nos kurason. Dios bendishoná nos grandemente rumannan i danki pa skucha na e anunsionan. Nes momentunan aki nos ta bai prepará pa nos por bai drenta den e kulto divino. Nos ke pidi rumannan laga nos tene reverensia, laga nos mantené un kantika den nos kurashon, orashon, asina ku nos por bai den e kulto divino. Pero promé ku esei nos ta bai kanta dos kantika. Nos ta bai kanta kantika number 88 den nos himnario. Kantika 88. Laga mi kanta e poder. Laga mi kanta e poder kua tur kos a krea, tur e lamannan aki bou i firmamentu aya. Mi ke kanta Dios su saber ku ta kuida tur kos. Luna ta depende di dje i estreanan tambe. Mi ke kanta bondat di Dios kua yena tera rònt. Na su palabra el a traha tur kos ku ta eksistí. E maravianan di Dios nunka por tin un fin. Si riba tera mi mira, o shelu kontemplá. Tur matanan i flornan tambe tur ta demostrá. Tur nubianan i tempestatnan tur ta deklará. Tur kriaturanan Señor di bo ta dependé. I una parti mas bai, bo Dios nos por tende. Amen. Amen. Nos ta kontinuá. Kantika number kuater binti ocho. Tin un dushi lugá mas ayá, i pa fe nos por mir'el e kla. Rumannan, laga nos lanta para. Asina ku rumannan tur nos por kanta ku bos haltu, nos tur por kanta i disfrutá di e kantika, Na ora i gloria di Dios. Tin un dushi lugá mas ayá i pa fe nos por mir'el e kla. Tin un dushi lugar mas ayá i pa fe nos por mir'el kla i nos Tata ta spera ayá preparando un dushi lugar den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan. Na nos kanta n'e dushi lugar. E kantika mas dushi pa nos i nos kurpa lo no marchitá. Ei pa semper lo nos alabá den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan na nos Tata i tur su bondat. Ei pa semper lo nos adorá. Na e krus el a wòrdu matá. Pa piká di nos tur ki amor. Den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan den e mundu felis. Nos lo topa den su kayanan. Amèn. Nos lo bai kontinuá i nos lo bai kanta e kantika Amor Divino. Amor di Dios ta divino. Kantika number unu nuebe unu den nos himnario. Amor di Dios ta divino. Amor di Dios ta divino, duna den su Yu na nos. Hasi nos boka humilde, korona nos ku fieldat. Hesus yen di tur kompashon, puru yen di amor Bo ta. Duna nos bo gran salbashon, den nos kurason drenta. Supla bo Spiritu Santu den nos pechu trastorná. Duna nos tur bo herensia, duna nos pas primintí. Kita nos kustumber malu, pa nos no hasi piká. Duna nos un fe mas fuerte, duna nos e libertat. Bini Todopoderoso, bini i bo libra nos. Di ripiente bin i nunka, nunka mas bandoná nos. Semper nos lo agradá bo i sirbi bo ku amor. Nos lo resa i alabá bo, gloria den bo gran amor. Duna nos un bida nobo i sin mancha nos lo ta, pa nos mira bo salbashon ku ta restorá den nos. Kambia di gloria na gloria, te den shelu nos lo ta, i nos tira nos korona na pia dje Salbador. Amèn. Amèn. E amor di Dios en bèrdat ta divino. Un bunita kantika. Nes momentunan aki nos ta bai kanta kantika number dos seis dos. Ta nos kantika ku nos ta kanta promé ku orashon. I nos ke pidi kada un di nos ku tin un petishon di orashon den nos kurason, na momentu ku nos a hasi orashon ku bo por trese esaki den bo mente, den bo kurason dilanti na Dios. Nos ta bai kanta e kantika Tin un dushi spiritu akinan. Tin un dushi spiritu akinan. I mi sa ku ta spiritu di Señor. Goso tin den kada kara. Pasobra nos ta sinti ku e ta serka nos. Santu Spiritu, fiel Señor. nos ku bo amor. Nos ta adora bo pa tur bo obranan. Sin duda awor nos sa ku bida nobo tin pa medio di bo. Santu Spiritu, fiel celestial, keda aki i yena nos ku bo amor. Nos ta adora bo pa tur bo obranan. Sin duda awor nos sa ku bida nobo tin pa medio di bo. Amen. Laga nos hasi orashon. Manera nos a palabrá, laga nos tene e petishon di orashon ku nos tin den nos mente miéntras nos ta elevá nos orashon na Dios. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Danki, Señor, pa bo presensia huntu ku nos i danki pa bo Spiritu Santu ku bo ke deramá riba kada un di nos ku t'ei presente ae meidia den e servisio aki. Señor bon Dios, nos tur ta akinan, nos tin diferente karanan, nos tin diferente preokupashonnan, nos tin diferente alegrianan, pero nos tin un petishon spesial ku nos tin den nos kurason ku nos ke trese na bo ae meinta, o Señor. E ta spesial, bo konosé kada un di nos i bo ta mira den kada un di nos kurason. Señor, nos ta trese e petishon aki na bo awe merdia. Nos ta ponele na bo pia. Nos ta kere i nos ta konfia, o Señor, ku abo ta e Dios di diosnan i ku abo por obra den e petishon aki segun ta konforme di bo boluntat, Señor, i na e ora ku abo ta deseá. Señor, nos ke pidi bo ku bo duna nos e don di fe, asina ku nos por kere i nos por spera riba e momentu ku abo ta bai obra e petishon aki ku nos tin den nos kurason. Danki, o Señor, ku bo ta un Dios ku semper ta skucha nos orashon i bo ta un Dios tambe ku semper ta kontestá nos orashonnan. Señor, yuda nos den nos bida spiritual ku nos por krese kada dia di nobo, ku nos por hala mas i mas serka bo, Señor, ku nos por tin un komunion ku bo, un relashon estrecho ku bo, Señor. Nos ta entregá nos mente, nos kurason den bo man, Señor, asina ku abo por dirigí, abo por kuida, Abo por guia, abo por duna nos e forsa i e ánimo nesesario pa biba un bida den e mundu aki. I manera nos a siña, Señor, ku nos por kompartí e dos testigunan ku Bo a laga tras pa nos, Señor. Prepará nos, duna nos goso den nos kurason i duna nos e wowo spiritual pa nos por mira kon Abo ta bai kontestá nos orashonnan i nos petishonnan. Tur esaki nos ta pidi, Señor, no pasobra nos ta digno di nada, pero huntu ku pordon di nos piká i nos faltanan, nos ta pidi i nos ta roga den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amèn. Nos ta nos ta bai den palabra di oracion. Atrobe. Nos anda para y ansu bai den palabra di oracion. Amoroso Tata, Señor, nos ta gradeci Bo, Señor, cu nos por a reuni hunto akinan den Bo cas di adoracion. Amen. Señor, nos ta gradeci e Spiritu Santo, kende ta move aki den, Señor. Move riba cada curason awe meinta, Señor. Laga, Señor, cu nos por comprende loke cu Bo Palabra ta bisa nos. Señor, nos ta pidi, Señor, kita tur loke cu ta stroba, Señor, Bo presencia di ta akinan awe meinta. Pordona nos nos picanan, Señor. Tur esakinan nos ta pidi i gradisí den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Iglesia Refugio, un bon dia i un felis sabat mi ke eksende na kada unu presente awe mainta. Un bon dia i un felis sabat. Amen. Of laga mi bisa esaki aki. Ken ta kontentu awe mainta? Amen. Awor ken ta super kontentu awe mainta? Amen. Ah, ok. Bon bini huntu ku nos awe mainta i tambe e presioso muchanan ku a kaba drenta kinan foi di chikitu te esun di mas grandi, un bon bini i un felis sabat. Amen. Nes momentonan aki mi ta pidi pa esnan enkargá ku e ofrenda i diesmo ku por pasa dilanti, miéntras mi ta pidi kongregashon pa habri nan Beibelnan i asina buska den e bukinan di Efeso, Efisionan 5, i for di einan nos ta resa di 5 te 25 ku 27. Efesionan 5, 25 te 27. Mientras praise team ta entoná nos. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldat a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldat a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Pa nos resa. Bondadoso i amoroso Dios, awe Señor, no ke nos ke eksalsá bo nòmber so. P'esei nos ta kinan awe mainta. Primeramente, pordoná nos, Señor. Aseptá nos sirbishi, nos presensia awe mainta. Prepará nos mente i nos kurason, Señor, pa asina por skucha i tende i duna nos forsa pa aktua tambe, ora nos tende. Señor Dios, na e momentonan aki, nos ta pone diesmo bo dilanti. Abo enkargá di esaki pa medio di bo sabiduria, na unda e mester esaki yega i bai. Awe, Señor, nos ke pone tambe e predikador ku ta Oshley, Señor. Nos ke pone kompletamente den bo man, Señor, pasobra abo ta doño, kreador di tur kos. I dun'é sabiduria nesesario, Señor, pa handle loke ta bai wòrdu presentá. I tambe, Señor, duna nos un spiritu tambe, Señor, di komprendementu. I tambe, Señor, ku nos por ta referente na momento ku bo palabra wòrdu presentá pa duna rèspèt na esaki. Keda ku kada un di nos. Nos ta pidi, pasobra nos ta bini den nòmber poderoso, Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Kariñosamente mi ke pidi kongregashon lanta para, pa asina ku nos por resa e lektura bíbliko awe meinta ku ta keda un bia mas den Efesionan 5, versíkulonan 25 i 27. Efesionan 5, 25, 27 ta bisa asina aki: Esposonan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e, pa e santifik'é despues di a purifik'é pa medio di labamentu di awa, pa medio di awa ku e palabra, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha, ni ploi, Ni nada paresido, ma pa e por ta santu i sin kulpa. Palabra di Dios. Ku e palabranan aki den nos mente, abriendo nos kurason, nos invitado predikador awe mèrdia ta Osley Henriette. Na dje e púlpito i ku Dios bendishoná bo bròder i dirigí bo alrededor. Un bon dia, un felis sábado nos kada un. Bon tardi kaba. Sí, sí, esaki sona mihó. Sí, bon tardi kaba, pero nos te. Pa mi ta un placer di por ta aki nan y mi tin un mensahe, mi ta spera ku esaki por ta un bendishon pa bo kresementu spiritual. Mi ke pa bo abri ku mi na nos siguiente tekst. Promé ku esei mi presentá bo e tema di awe ku ta Butishinan Bashí. Mi a titul'é Butishinan Bashí, Preparando pa e Último Yobida. Ivan, mi ta kere bo mete un kambia, N ta kambiando. Yeah. Ok. Sí, nos siguiente tekst ta keda den Revelashon 3, 14 te ku 18. Revelashon 3, 14 te ku 18. E ta bisa, I skibí na e angel di e e iglesia di Laodisea, E Amen, e tistigu fiel i berdadero, e prinsipio di e kreashon di Dios, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente. Asina anto, pasobra bo ta lau i ni kayente ni friu, lo mi skupí bo for di mi boka. Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku, mi ta bon pará i no tin mester di nada. I bo no sa ku bo ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú. Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro rafiná den kandela, pa bo bira riku, i paña blanku pa bo bisti, i pa e bèrgwensa di bo sunú no sali na kla, i unguente pa hunta bo wowonan kuné pa bo mira. Dios ta papia aki na e iglesia di Laodisea. Awe meinta nos ta bai papia di un muher. Manera bo a bin ta nota ku e muher aki ta e iglesia. E iglesia su kondishon den e ultimo tempu. Manera nos a mira e iglesia su kondishon aki ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunu. Esaki ta e kondishon aktual di e iglesia. Awor, bo ta bisa mi ku kon por ta asina ku e iglesia di Dios por ta den un kondishon asina aki den último dianan? Pero awe mi tin e mensahe pa bo ku e iglesia aki su kondishon lo no keda asina aki. E kondishon lo bin kambia. E kondishon lo bin kambia manera nos a kohe e tèks den Efesionan sinku, 25 te ku 27, kaminda ku e ta bisa ku esposonan stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e, pa e santifik'é despues di a purifik'é pa medio di labamentu di awa ku e palabra. Awor mi ke pa bo para ketu un ratu akinanan. Pasobra ántes, ora promé ku e hende muhé wòrdu entregá na e hòmber, ta tuma lunanan di preparashon. Nan tabata, komo ta bisa, wòrdu prepará ku kruidennan, ku ku kosanan asina aki pa hole dushi, perfume. Nan tabata baña ku perfume. Awor e e término ku e ta usa akinan ta ku E e iglesia lo wòrdu purifiká pa medio di labamentu di awa ku e palabra. Den otro un tèkst e ta bisa den wak. Den Juan. Juan tambe a bisa esei den Juan diesshete diesshete, Santifiká nan den e bèrdat, pasobra bo palabra ta e bèrdat. Ke men di ku e iglesia lo wòrdu santifiká dor di e palabra. Awe mainta nos a papia ku un tiki di dje, di e dos testigunan, manera Steven a present'é awe mainta. Pa e presentá, versíkulo 27, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha, ni ploi, ni nada paresido, ma pa e por ta santu i sin kulpa. Ke men di e iglesia di Dios lo wòrdu transformá for di deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú, na un iglesia sin mancha, ni ploi, ni nada paresido, i e ta santu i sin kulpa. Awor, kon iglesia por kambia? Ki ta pasa ku e ta kambia asina ei? Di e estado di deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú na un estado sin mancha, sin ploi, ni nada paresido. Ki tin ku pasa? Hermana di Revivamentu. Awel, nos ta bai direktamente te kiko ti pasa. Ban wak kiko Santiago ta bisa den Santiago 5:7. E ta bisa, P'esei tene pasenshi, rumannan, te na e binida di Señor. Ata e kunukero ta spera e produkto presioso di e tera teniendo pasenshi kuné, te ora ku e haña awaseru trempan i lat. Ke men ki tin pasa? Sí, e último derame, e último yobida. Presis. Nos a sigui resa den Revelashon 14, 12 te ku 16, kaminda ta bisa, Ata ki e perseveransia di e santunan ku ta warda mandamentu di Dios i nan fe den Hesus. Kòrda e pida aki, nan ta warda kiko? E mandamentunan di Dios i fe den Hesus. Nos ta bai amplia esei un dis aki. E ta bisa na 14 te ku 16, I mi a wak, i ata un nubia blanku, i sintá riba e nubia tabatin un manera yu di hende, ku un korona di oro riba su kabes i un sikkel skèrpi den su man. Un sikkel skèrpi. Pakiko? I un otro angel a sali for di e tèmpel, gritando na bos haltu na esun ku tabata sintá riba e nubia, Swai bo sikkel i kosechá, pasobra ora di kosecha a yega, pasobra e kosecha di tera ta hechu. I esun ku tabata sintá riba e nubia a swai su sikkel over di tera, i tera a wòrdu kosechá. Esei ta nifiká ku e yobida lata sosodé, i e tera tabata hechu pa wòrdu kosechá. Awe meinta, manera nos a bin ta papia ku e dos testigunan, Tèstamènt Nobo i Tèstamènt Bieu, nan no por sin otro. Awo mi a bisa bo di un muhé den Tèstamènt Nobo, awo nos ta bai kompará e muhé aki ku un muhé den Tèstamènt Bieu. Pa nos por sa kiko ta pasa, kiko a pasa ku e iglesia, a kambia di su kondishon di miserabel, deplorabel, pober, siegu i sunú, na un iglesia sin mancha, sin plois, ni nada paresido, nos tin ku wak e ora ei kiko a sosodé, kiko tin ku sosodé pa nos haña e último yobida. Hopi hende ta resa pidi, yuna pidi pa último yobida, pero e último yobida no tin kai asina. Algu nos tin ku hasi pa por risibí e último yobida. I esei nos ta ban wak kiko a pasa ku e muhé den Tèstamènt Bieu. Ban ku mi den Dos Reinan kuater, unu te ku kuater. Dos Reinan kuater, unu te ku kuater. Tuma nota di e tèkstnan aki, ya ora ei bo por resé mas rustig na kas. Pasobra mi ta pasa un tiki lié den dje pasobra e tema ta poko grandi pa e ora ku mi tin. Dos Reinan kuater, unu te ku kuater, e ta konta nos akinan di un historia di un muhé di e esposonan di e yu hòmbernan di e profetanan ku a bai na Eliseo. El a bai sklamando na Eliseo. E ta bisa asina aki, Bo sirbidó, mi esposo, a muri, i bo sa ku bo sirbidó tabata teme señor, i e hende ku mi debe a bini pa kohe mi dos yu hòmbernan pa ta su esklabo. I Eliseo a bis'é, Kiko mi por hasi pa bo? Bisa mi kiko bo tin den kas. Nos a mira kinan e kondishon di e muhé aki, e muhé aki ta pober. I mirando kiko ta pasando kuné, el e tabata deplorabel, miserabel tambe. Pasobra e tin ku entregá su yunan pasobra e no tin manera, e no tin manera pa e paga. El a bai sklamando na Eliseo, Hasi un milager pa mi, plis, hasi un milager pa mi pasobra mi no ke entregá mi yunan komo katibu. I Eliseo a puntr'é, Kiko bo tin? Kiko bo tin den kas? Kiko? Bo mester na mi algu pa mi por yuda bo. Kiko bo tin? I e muhé a bisa, Bo sirbiente no tin nada den kas, sino solamente un butishi ku un tiki zeta den. Un butishi ku un tiki zeta. Kiko zeta ta nifiká den Beibel? Spiritu Santu. Ke men di e muhé tabata tin tur loke ku e tin mester. Tur loke ku e tabatin mester, e tabata tine i nan huntu kuné. E tiki zeta ei. Awo, bo ta bisa mi, sí, pero e ta tin tiki zeta, ki e pasa ku e zeta? E zeta ta Spiritu Santu. Nos awe tambe tin butishi ku un tiki zeta. Un tiki zeta nos tin. Si nos wak nos kondishon, nos kondishon miserabel, deplorabel, pober, siegu i sunu, ta un tiki zeta nos tin. Un tiki Spiritu Santu a keda na nos. Despues di e yobida trempan, ora na 1844 ku e iglesia ranka sali, nos tabata ta vigoroso, nos tabatin zelo pa traha pa Señor, nos tabata sali padilanti ku e obra. Pero na kaminda nos a bin fria. Nos a bin fria sin tene na kuenta ku nos a bira miserabel, deplorabel, pober, siegu i sunú. Awor ki a pasa? Eliseo ta bis'é, Bo sa ki bo ta hasi? Bin ke tiki zeta ei. I e ora el a bis'é, Bai! Bo ta kòrda bo? No suna bo konosí un tèks ku ta kuminsá ku bai. Kua e tèks esei ta? Sí, Mateo 28. E gran mandato, rumannan. Kos ku no mester sa. Ora mi bisa bai ya, bo mester te, bo sa kaba unda nos ta bai. Bai unda? Ok. Awor, Eliseo ta bis'é, Bai, fia butishi na kantidat pa bo mes serka tur bo bisiñanan. Butishi bashí. No buska djis un par so. Awe mi ke bisa bo, nos mundu ta yen yen di butishinan bashí. Butishinan bashí, hendenan ku ta gewoon bashí paden. Anto nos ta sinta akinan ku e tiki zeta ta yenando nos mes sin ta bai pafó pa yena e butishinan bashí. Ruman, ta hendenan ku ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú. Hendenan ku ta den depresividat. Bo sabi ku pa siman Kuater hoben ta kita nan bida paso nan ta nan ta gewoon sinti nan mes si nan ta bashí paden nan ta bashí. Hobennan ku ta purba nan yena nan mes ku tur sorto di kosnan ku no ta yuda nan, nan ta mandando nan salú patras, yenando nan mes ku droga, alkohòl, tur esakinan. Antes nan ta ta, of te ainda, nan ta usa e balonnan ei, dañan tur nan celebro, keda invalido. Ku tur esakinan purbando na sasia e bashí ku tin paden, sin ku nan por yuda. Nos ta sintá ku un mensahe den iglesia sin ta sali den nos kondishon. E muhé mester a bai. E mester a bai i e mester a asosiá ku su bisiñanan. E mester a interkambiá ku nan. E mester a tin un relashon ku nan. Bisa nan, Bini, bin na mi bo butishi bashí. Na mi pa mi bai yen'é. Hink'é, hinka nan den su kas. Awe iglesia mester hasi mesun kos. Klaru, nos individualmente mester hasié, pero komo iglesia, komo e kurpa di Kristu, komo e brùit, Nos mester hasi kampaña grandi, ban yena butishinan pafó. Ban pafó, sali ku e e palabra di Dios i yena e butishinan bashí. Nos mester interaktuá ku nos bisiñanan. E hendenan ifó mester sa ku aki den refugio ta reuní tur djasabra. Nan mester sa. Nan mester bira, no mester sa so, nan mester bira kontentu ku Sabat a yega, pasobra awe trobe hendenan ta bini, hendenan di refugio ta bin. Nos kier pa Dios basa su Spiritu Santu riba nos, pero Dios no por basha su Spiritu Santu riba nos te ora ku nos bash'é riba nos bisiñanan. Nos iglesia mester tuma e tiki zeta ku nos tin komo un kurpa, komo un muhé, komo e brùit di Kristu, i nos mester sali buska butishinan bashí serka nos bisiñanan. Stimanan, e mensahe di tres angel, e yobida lat, no por kai mientras tantu ku nos no yena e butishinan bashí di nos bisiñanan. Nos mester pone un kampaña grandi di yenamentu di butishinan bashí. Nos mester kuminsá yena e butishinan bashí aki promé nos ferwagt e yobida lat. Bo sa ki versíkulo kuater ta bisa, I bo mester drenta paden i sera porta bo tras i tras di bo yu hòmbernan, i yena tur e butishinan aki, i bo mester pone loke ta yen un banda. E pèn inspirá ta bisa, un su ta komprondé hulandes, mi ta resé na hulandes, e ta bisa, Elke werkelijk bekeerde ziel zal intens verlangen om anderen uit de duisternis van dwaling in de wonderbaarlijke licht van de gerechtigheid van Jezus Christus te brengen. De grote uitstorting van de geest van God die de hele aarde met zijn heerlijkheid verlicht, zal niet komen, hè, zal niet komen voordat we een verlicht volk hebben dat door ervaring weet wat het betekent om samen met God arbeiders te zijn. Als we een volledige, oprechte toewijding aan de dienst van Christus hebben, zal God het feit erkennen door een ongehoorde uitstorting van zijn geest. Maar dat zal niet zo zijn terwijl het grootste deel van het kerk geen arbeiders zijn samen met God. God kan zijn geest niet uitstorten als zelfzucht en genotzucht zo duidelijk aanwezig zijn. Als een geest de overhand heeft, dat als hij onder de woorden wordt gebracht, dat antwoord van Kain zou worden uitgedrukt. Ben ik de bewaker van mijn broer? Mas klaro no kanta un gayo. Wak ki Elena White ta bisa kinan den un karta ku el a skibi na de heer Harper 23 di sèptèmber na aña 1894. Dios no por deramá su Spiritu Santu riba un iglesia ku ta mira ku esakinan no ta su problema. Ku solamente e mester prediká e mensahe i esei ta kla. Nos mester siña kon nos ta yena otronan. Yenando otronan, nos ta hasi nos mes bashí. Wak, bo no por bin sabat tras sabat akinan anto yenando bo mes, ke tu bai. Bo no tin ruimte pa Dios sigui yena bo. Bo tin ku saka loke ku bo tin afó pa krea ruimte pa Dios por bolbe yena bo. Ah, nos ta studia, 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 studia. Ah, ta bon. No tuma mi na malu, ta bon ku no studia, pero ki ora bo ta saka e konosementu ei, e konosementu di Dios ku bo tin ei, anto yuda esnan den nesesidat? Ki ora bo ta biba loke bo ta studia? E bisiñanan, esnan ifo ta peresé pasobra nos tin e e konosementu pero nos no ta kompartié. Loke nos ta hasi ta, bo sa ku un hende tin ta pasa mester ifo, e tin hamber, laga nos resa pa e bisiñanan asina nan por haña di kome. Ruman, sali ku pan bai duna nan. Ta esei Hesus a hasi. Esei ta e metodo di Hesus. El a sasia nan nesesidatnan promé. Nos un por cana, reza, so, splica nan, si, nan mi duna bo e mensahe di tres angel, anto hende su barica ta gruñi nan. Hende tin bashi. Bo mester supli su necesidad prome y e ora ey bo ta dun'e Cristo. Awor bo ta corda dicon e muhe a bay cerca Eliseo? Kico ta e cos cu a pone cu e muhe a bay cerca Eliseo? Sí, nan kier a kita su yunan. E tabata den debe. E tabata seriamente den debe. Bo ta kòrda ku el a bisa ku e kobradó ta biniendo. E tabata den debe. P'esei el a bai serka Eliseo. Un pregunta, e iglesia di Dios awe ta den debe? Nos komo iglesia ta den debe awe meinta? Sí, mi ta tende sí. Den Romanonan 6, 23 ta bisa, Pasobra e pago di piká ta morto, ma e don di grasia di Dios ta bida eterna den Kristu Hesus nos Señor. Ke men di ku nos a peka, dus nos ta den debe. Anto, ora ku bo ta den debe, ta kos ferfelu, paso tin kondishonnan na esaki. Anto, nos debe Dios. Bo sa dikon? Pasobra Hesus a bini, anto el a paga e preis ku ami ku abo mester a paga. El a pag'é ku su bida. Awor Hesus ta bisa bo, Bo ta liber di e debe, pero bo debe ami. Bo debe ami. Ah, nos ta, aleluya, Dios a paga tur, Cristo a paga tur. Tur mi ta debe. Awor, bo debe. Kon bo di paga Dios bek? Kon bo ta bai paga Dios bek? Anto no pag'el so, pag'el ku interes. Bo sa kua ta debe ku nos ta den? E ta bisa bo den Romanonan 13, 8, No debe ningun hende nada, sino solamente pa stima otro, pasobra esun ku stima su próhimo a kumpli ku lei. Dus e debe ku nos ta den ta e debe di amor. E debe di amor. Anto awo e interes, e interes, e kleine lettertjesnan, esei ta interes den otro, stima otronan. Loke mi ke pa bo hasi awe meinta ta ku e tiki zeta ku bo tin i bashele den otronan. Esnan ku ta bashí, esnan ku ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú. Individualmente nos mester hasié, pero mas aun komo iglesia nos mester hasié. Komo e kurpa di Kristu, nos mester reflektá e karakter di Kristu. Ora ku iglesia komo un forsa uní kuminsá yena butishinan bashí, e ora ei Kristu por yena e iglesia. El a spar nos. El a spar nos di lei, pero awor e ke pa nos warda su mandamentunan. No hasi esaki, no hasi esaya, eh. Nos ta bisa si e dies mandamentunan ta no, no, no. Bèrdat? No hasi esaki, no hasi esaya. Pero riba tur esaki tin interes. Anto esei e interes ta aktua, akshon, stima bo prohimo. El a bisa bo no hòrta, no mata, pero aktivamente stima bo prohimo. Paso bo ta stima bo prohimo, bo no ta hòrt'é, bo no ta mat'é. Paso bo stima Dios, bo ta warda su mandamentunan, bo ta warda e sabat, bo ta bo no tin otro diosnan su dilanti, ni nada di esakinan. Bo a mira, ta un lei di amor. Anto e interes ta hasi bo aktivamente pa bo por stima. Nos bai den Salmo 37, 21, e ta bisa, E malbado ta fia i no ta paga bek, ma e hustu tin misericordia i ta duna. Awe meinta, nos no ta fia, pero nos ta paga bek. Nos ta keda sin paga bek. Nos ta paga bek. Anto ora nos ta paga bek, nos tin ku kumpli ku e mandato di Dios. Pa mi por, pa bo por komprondé ki nos ta papia di dje awe meinta, ban wak un parábola. Man, Hesus ta gusta hasi parábolanan pa bo por komprondé. Nos ta bai usa palabra. Den Mateo 25, 14 te ku 18, e ta bisa, Pasobra e Reino di shelu ta manera un hòmber ku a bai hasi un biahe pa un tera leu, i kende a yama su esklabonan i a entregá nan su propiedat. I na esun el a duna sinku talento, na e otro dos i na e otro un, kada un segun su kapasidat. I despues el a bai hasi un biahe. Mesora esun ku a risibí e sinku talento a bai i a negoshá ku nan i a gana sinku talento mas. Di e mesun manera esun ku a risibí e dos talento a gana dos mas. Ma esun ku a risibí un talento a bai i a koba un buraku der'é i a skonde e plaka di su shon. Awor, si bo hasi manera e e lastu a hasi, ku e sèn di e shon, anto ora e shon bin bèk, bo bai sak'é, bo a dun'el e bèk, pero bo no a dun'el e bèk ku interes. Mesun kos a pasa, nos a warda e mandamentunan, pero bo no a dun'el e bèk ku interes. Si bo warda e mandamentunan, no hòrta, no mata, anto bo no tin interes den otronan, a, ta por nada. Interes den otronan, si nos tin esei, e ora ei e kobradó bin bèk, nos tin problema. Pasobra nos mester tin e interes den e otronan, stima otronan. Nos ta ban na Revelashon tres, binti. Hesus ta bisa kinan aki, Ata mi ta pará na porta ta bati. Si un hende tende mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo mi sena kuné i e ku mi. Awor, awe mi ta di kon iglesia no ta habri porta pa Hesus? E ta pará na porta ta bati. Dikon nos no ta habri porta p'e? Esaki ta e esaki ta e solushon na nos problema. Nos tin ku laga Hesus drenta. Awor, dikon nos no ta hasié? Por ta pasobra nos no ta rekonosé ku ta Hesus ta batiendo? Por ta Hesus a bin di un manera ku nos no a verwagt ku el a bin bati na e porta? Por ta Hesus a bini manera unu miserabel, deplorabel, pober, siegu i sunú? Bo sa manera ora un hende ta bati na porta anto bo bai wak, Ta ken ta na porta ei? Ai, ta un choler. Ai, hasi manera bon t'ei. Hasi manera non t'ei. Laga keda ifo. Ah, por ta iglesia ta hasi esnei? Awor dikon Hesus no a bin manera Hesus? Pa nos por rekonosé, ah, ta Hesus, ah, habri porta, habri porta. Dikon e no a bin asina? Pasobra e kier a wak bo kurason. E kier a wak nos estado. Kon nos lo trata ora ku ta unu di nos, mesun kondishon ku nos, mesun miserabel, deplorabel, pober, siegu i sunu? Hm? Nos ta ban wak dikon. Nos ta ban wak dikon. Den Mateo mes, Hesus ta sigui bisa, Promé ku nos bai akinan, ora bo wak den Mateo 25 no, tin hopi komparashonnan. Den bo wak den Mate, promé ku bo nos bai na Mateo 25, 41 te 45, tin e esnan di e bírgennan. E ta kuminsá na Mateo 25, na kuminsamentu. E ta kuminsá ku e historia di e dies bírgennan. Bo sa dikon e sinkunan ta sabí? Sí, nan ta tin extra zeta. Anto ke zeta ta representá atrobe? Amen. Amen. Anto kon bin nan ta tin e extra zeta? Ah, pasobra nan ta ta tin interes den otronan. Awor, wak kon kon bunita Bijbel ta, no? Bijbel no konta di si su mes. E ta un liña di fe bieu bin nobo. Wak e ta bisa den Mateo 25, 41, 45. Ora ei lo e bisa tambe na esnan ku ta na su man rubes, Apartá boso for di mi, boso maldishonánan, bai den kandela eterno ku a wòrdu prepará pa diabel i su angelnan. Paso mi tabatin hamber i boso no a duna mi di kome, mi tabatin set i boso no a duna mi di bebe, mi tabata un stranhero i boso no a duna mi posada, sunú i boso no a bisti mi, malu i den prizòn i boso no a bishitá mi. E ora ei nan tambe lo kontestá bisando, Señor, ki dia nos a mira bo ku hamber òf ku set òf komo un stranhero òf sunú òf malu den prizòn i nos no a sirbi bo? E ora el a kontestá nan, bisando, Di bèrdat mi ta bisa boso, tur loke ku boso a keda sin hasi pa un di esnan di mas chikitu aki, ta pa mi boso a keda sin hasié. Nos a komprondé? Ke men? Nos no a rekonosé Hesus ora e ta bati na porta? Ora ku e tabata ta manera e kondishon akinan, e ta bisa, Mi ta tin hamber, mi tabata tin set, a miserabel, deplorabel, pober, siegu i sunú, i boso no a boso no a sasia mi mi nesesidat. Awor nos a kòrda e vèrs ku e ta pará ta bati. Awor nos a komprondé. Beibel ta bisa e manera ku bo ta bisti ta pas e manera ku bo ta bisti hende. E manera ku bo ta trata bo mes, lo bo wòrdu tratá. Esun manera ku trata otro lo bo wòrdu tratá. Dus, Hesus ke wak kon bo ta trata esnan ku ta ménos, den ménos estado ku bo. Esnan ku ta den nesesidat. Esei ta loke e ta pasa akinan. Mientras tantu nos komo iglesia no mira esaki, nos tin un problema. Nos ta ban den Revelashon shete, unu i dos. Ah, promé ku nos bai den esei, mi ke bisa e parti aki tambe. Wak kon Hesus aki na na Mateo bintisinku no a puntra, Ey, basta e gaña? Ey, basta e horta? Awel e ora ei bo por drenta. En punto esei, el a puntra, Kon bo ta trata e oprimí? Nos a kòrda e storia di e hoben riku? Ora ku el a hasi e pregunta, e pregunta klásiko aki, e pregunta ku ègt mi ta kere kada un di nos lo, si ta un pregunta bo por hasi Hesus, lo bo hasi Hesus e pregunta ei, Kiko lo mi por hasi pa mi drenta den e Reino di shelu? Kiko? Kiko mi falta? Anto Hesus a bis'é, Warda e mandamentunan. E di, Ah, e fe mucha mi ta warda nan. Hesus di, Ah, bon, bo a kumpli ku un parti di e e trato. E siguiente parti, e interes den hendenan. Bai bende tur bo konan, duna nan na esnan ku ta miserabel, deplorabel, pober, siegu i sunú. El a hasi, el a bai en bin mas. Einan nos ta pega. Einan nos ta pega kada be. Eh, e hoben riku ta den mesun kondishon ku nos. E tambe lo ta ta un di Laodisea, pasobra e tambe ta riku. Den su kabes e mester nada, e ta riku. Pero tòg el a bin ku e pregunta, Kiko mi tin ku hasi? Hesus a bis'é e kontesta klave, Guarda e mandamentunan. Ah, m'a kumpli ku e parti. Oké, e otro un parti, e interes. No, ketu. Bon, nos ta ban na Revelashon shete, un i dos. E mi ta bisa, Despues di esaki mi a mira kuater angel pará na e kuater skinan di tera, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. I mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali, e tabatin e seyo di e Dios bibu, i el a grita na bos haltu na e kuater angelnan, pa kende nan a wòrdu pèrmití pa hasi daño na e tera i na laman. Nos sa ku nos sa ku e seyo di Dios ta e símbolo di perfekshon. E ta mustra ku Dios su pueblo ta mustra su karakter. Nos mester yega na e kaminda ei, kaminda e pueblo di Dios, e iglesia di Dios ta revelá e karakter di Kristu, e karakter di Kristu na mundu. Den awo, Kiko ta e señal? Kiko ta e señal? Nos ta ban wak na Éxodo 31, 13. Kaminda e señal ei ta bisa, Ma pa loke ta abo, papia ku e yunan di Israel bisando, Siguramente, ya, siguramente boso mester warda mi sabatnan, pasobra esakinan ta un señal entre ami i boso durante di tur boso generashonnan. E bisa durante di un, ah, un parti di e generashonnan, sobrano. El a bisa durante di tur boso generashonnan, pa boso sa ku ami ta Señor, kende ta santifiká boso. Awor, dikon ta importante e parti aki? Bo ta bisa, oh si, nos a papia di otro kos, e interes esei, awor bo ta bin ku seo. Dikon e ta importante? E ta importante pasobra e Sabat ta e siñal ku Dios a santifiká nos dor di yena nos ku e Spiritu miéntras ku nos ta hasiendo Su boluntat, bashando nos mes den otronan. Esaki ta loke e mandamentu ta. Ora nos hasi esaki, nos ta wòrdu seyá. Bo sa tòg ku nos ta wòrdu seyá despues di e derame di e último yobida. Dus, nos tin ku wòrdu seyá. Anto, e Sabat aki, pa nos komprondé kon nos ta warda Sabat, ta importante. No ta somar warda. Nos a kòrda men koke e mandamentu, un ta ward'é, pero ku interes. Awor, e Sabat, ku ta forma parti di e wardamentu, kon nos ta ward'é? Dis manera e sirbidó ku bo un buraku, ah, m'a ward'é Sabat. Ora solo ba nos a sak'é bai. No, no, no asina e ta bai. Nos ta wak den Isaías 58, 6, 7 i 8. Nos bai den diferente teksto. Mi ke papia di mi, mi ke pa bo mira kon aki den Beibel. Mira ki Hesus, mira ki Dios ta papia ku bisa bo den su palabra. Den Isaías 58, 6 i 8 ta bisa, No ta esaki ta e yunamentu ku mi ta skohe pa kita e kadenanan di maldat, pa lòs e kabuyanan di e yugo, i pa duna libertat na esnan oprimí i kibra tur yugo? No ta pa bo parti bo pan ku esun ku tin hamber i pa trese e pobernan ku no tin kas den bo kas, pa ora bo mira un hende sunú bo bistié i pa no bira lomba pa bo mes famia? E ora ei bo lus lo sali manera e aurora, i bo rekuperashon lo sigui mesora, i bo hustisia lo bai bo dilanti, e gloria di Señor lo ta bo protekshon di patras. Nos komprondé e tèkst aki? Bo ta mira e kondishon atrobe, a, sunú pa bo bistié ku tur esakinan. Esnan ku tin kas, duna nan bo kas. E Sabat ta un señal di liberashon pa liberá esnan oprimí. Nos wak ki Bijbel Comentario ta bisa kinan, Onze grote behoefte als volk is dat we een juiste relatie met God komen. We kunnen het ons niet veroorloven om een dag voorbij te laten gaan waarin we niet door levend geloof in God van Israël hebben gegrepen. We hebben het heldere licht van de zon der gerechtigheid nodig om op ons te schijnen. De licht wordt gegeven aan degene die de Sabbat van de Heer heilig houden. Maar we kunnen deze dag niet heilig houden, tenzij we de Heer dienen op de wijze die in de schrift te zien is. Is dit niet het vasten dat ik heb gekozen om de banden van goddeloosheid los te maken, de zware lasten ongedaan te maken en de onderdruk ga vrij, en dat gij elk juk breekt? Is het niet om uw brood aan de hongerigen te geven en dat u de armen die naar uw huis zijn geworpen brengt? Wanneer u de naakte ziet, dat u hem bedekt en dat u zelf niet verbergt voor uw eigen vlees? Dit is het werk dat op elke ziel rust die in de dienst van Christus accepteert. E ta bisa bo na nuebe i diesun, no, no mentine. E ta bisa na nuebe i diesun, e ora ei lo bo yama i Señor lo kontestá. Lo bo sklama i lo e bisa, Ata, atami aki. Si bo kita e yugo for di meimei di boso, si bo pone bo mes disponibel pa yuda esnan ku tin hamber i satisfasé e deseonan di esnan afligí, e ora ei bo lus lo sali den skuridat i bo tiniebla lo bira manera mèrdia. Señor lo guia bo kontinuamente i lo satisfasé bo deseo den lugánan kimá dor di solo i i duna forsa na bo wesunan. Lo bo ta manera un hòfi bon muhá i manera un fuente di awa ku su awanan no ta kaba. Nos a mira ku e parti, e lastu parti aki, manera un hòfi bon muhá. Ki ta pasando akinan? E lastu yobida. E ora ei lo bo ta un hòfi bon muhá i manera un fuente di awa ku su awanan no ta kaba. Rumannan, e parti aki ta hopi bon pa nos komprondé ku Sabat ta liberashon pa hende oprimí. Dios a krea Sabat pa ta un símbolo pa esnan oprimí. Nos no por tene e Sabat santu si nos no hasi loke Isaías 58, 6 i 7 ta bisa. Pasobra nos por ta poniendo misa riba Sabat, pero sin ta wardando e Sabat. Bo sa, nos por ta biniendo misa bèrdat, pero sin ta wardando e Sabat. E wardadornan di Sabat ta esnan ku ta liberá, libradornan di esnan oprimí, pasobra nan a wòrdu liberá for di opreshon. Bo sa e palabra Sabat ta ègt ta nifiká sosiegu. Ora ku Dios a yama Moses pa bis'é, Bo sa kiko? Bo, mi ta na bo un tarea, bo ta bai liberá mi pueblo. Bo sa dikon? Pasobra nan ta oprimí. Mi ke liberá nan, mi ke duna nan sosiegu. Mi ke pa nan warda mi sabatnan. Ora ku Moses a bai seka Fárao bis'é, Sí, mi ke pa djasabra e pueblo no tra. Fárao di kuné, Bo kabes no ta bon. Bo ke duna nan sabat? No. Kemen, bo ke duna nan sosiegu? No. Mi ta oumentá nan trabou. Pasobra bo ta asina fresku di bin pidi mi pa duna nan sosiegu riba djasabra, riba sabat, mi ta duna nan mas trabou. Awe pueblo a raba ku Moses paso bo a bai sòru awo pa nos tin mas trabou awo. En bes di e trabou bira ménos, mas trabou. Pero Dios Todopoderoso a liberá Israel ku man fuerte, sak'é for di Egipto. I na vers pas na versíkulo 20, ora ku Dios a liberá nan, saka nan fo'i opreshon, El a duna nan su wardamentunan, duna nan e sabat. Dios ke liberá su pueblo, e e esnan ku ta den ku ta oprimí. Nos ku ta su pueblo awor aki, ku a risibí esaki, ku a haña e sabat, ku nos a haña e sosiegu, nos mester sali pa konsientisá e otronan afó. Bo sa hopi hende ta wòrdu ta ta sufri di depreshon awendia. Hopi hende ta ku burnout, ku kiko, ku tòrna. Ruman, pasobra nan no tin e sabat. Ora ku bo tin e sabat, bo ta kibra e e rutina, e e drukte di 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 sa di di trabou, ku tur esakinan. Bo ta eksperensiá e pas ku solamente Dios por duna bo. Bo por bo por tin depreshon, pasobra bo ta eksperensiando Dios su pas. Osea, Elena White ta bisa, mi no a a a quote e cita, pero den un dje citanan e ta bisa cu ta falta di nos ta pone cu incredulidad ta aumenta. Falta di nos ta pone cu tin mas ateista den mundu pasobra nos no ta sali haci e trabou cu a wordo duna of confia na nos. So nos ta sinta paden akinan, wordo entretene. Bo sa ku te hasta pa prediká ta un manera di wòrdu entretené tin ora ami ta haña. Pasobra bo ta bin, anto bo ta wak, ta manera ta un pelíkula bo ta wak den siman, bo a sende Netflix, bo ta wak, ah si, no el a prediká bon si. Ay no, el no prediká bon, mi ta haña e papia sai. Ta pelíkula bo ta bezig ta wak òf ta e palabra di Dios bo ta hañando? Anto nos tabata bini misa, manera ta den un bioskop, pa por ku nan a paga e lus nan duna bo popcorn, pa bo sinta pa bo bo wak, anto pa bo beoordeel e e e e predikashon, anto bo bai kas. Nos a wòrdu entretené, nos a warda sabat, nos a ban kas yenda barika yen, drumi, a warda solo baha pa nos por sigui. Anto ta asina nos ta warda sabat. Esnan oprimí ta keda oprimí afó pasobra nan no sa Kon nos no ta saka e tiki zeta, e tiki Spiritu Santu ku a keda nos den último dia i nos ta bash'é den otronan, pa asina nos por sigui wòrdu yaná? Nos no por sigui krese, nos no por kambia for di miserabel, deplorabel, pober, siegu i sunú, miéntras tantu ku nos no ta yuda esnan ku ta miserabel, deplorabel, pober, siegu i sunú. Dios no por sigui basha su spiritu den nos si nos ta yen di nos mes. Nos mester hasi nos mes bashí. Ta p'esei e ta bisa, nos mester kita for di zelfzucht, for di egoismo, for di wòrdu ke entretené dor di nos mes. Nos ke yena nos mes. Ah, nos a bin, nos a studia, nos ta tantu buki di Elena White, nos a studia nan tur, anto awor ami ta bay leesje de lesje for. No, anto esei e pen inspirá a a a a ta p'e. E pen inspirá ta pa yuda nos, pa konsientisá nos pa nos por sali kapasitá otronan tambe. No ta pa nos por bin sinta hunga dòkterando men ku e eskriba ku e fariseonan den iglesia. Nos tin un tarea hopi serio, rumannan. E kos aki no ta no ta wega, ta kos serio di bida i morto. Bida eterno i morto eterno. Mientras tanto nos ta dispidiendo tiempo presioso den iglesia Ah, anto por ta tin di nos ta fayesé, despidiendo tempu. E mundu i fo mes ta peresé, anto nos ta sintá ku e bèrdat sin ta sali. Sintá aki nan, e bèrdat. Nos tin un tarea. Anto e meta di e mensahe awe ta pa aktivá bo, reformá bo, aktivá bo pa bo por sali, pa bo por yena e butishinan bashí. Mi ta bai resumiendo. Nos kondishon komo iglesia Laodisea lo kambia ora ku nos komo iglesia sali ku esun tiki zeta ku nos tin i kuminsá yena butishinan bashí. Ku otro palabra, ora nos komo iglesia di Dios sali i supli nesesidatnan di esnan rondó di nos. Meskos ku Hesus a hasi. Hesus a sali, supli nesesidatnan di esnan. El a kura esnan ku ta lam. El a sana esnan ku ta tin yaga, lepra. El a hasi tur esakinan. Saka demoño. Ha? Liberá e oprimínan. Ora ku nos sali i hasi esakinan, ha, e ora ei nos ta kla pa risibí e último yobida. Mientras tanto di esei ta en vano bo bai resa pidi último yobida. Dios no por, e no por sea nos den e kondishon ku nos ta aki. E no por sea nos den e kondishon ku nos ta. Pasobra si e sea nos den e kondishon ku nos ta aki, ta pèrdí nos ta bai. Nos tin ku kambia nos kondishon pa bira na mesun kos ku e mundu, e bruid sin mancha ni kulpa, sin niun piká. Esei nos tin nos kondishon, pasobra si esei a nos awoki, den e kondishon ku nos ta, ta en bano. P'esei, dor di su grasia e ta spera, e ta wardando, pero e ta mira ku no tin tempu mas, e ta hasi un yamada duru awe meinta, Rumannan, nos tin ku kambia nos kondishon. Nos tin ku kambia nos kondishon komo iglesia. I nos mester sabi, manera Steve a bisa meinta, e yamada ku nos tin. No ta dis un iglesia mas. Nos tin un yamada, nos tin un propósito i nos tin ku nos tin ku biba esaki. Nos tin ku hasi esaki. Nos tin ku warda e bruidegom. Mi ta spera ku e palabranan aki por keda riba nos mente awe meinta i no laga ku esaki ta dis un mensahe mas, pero ku e mensahe aki por aktivá nos pa nos por mira pakiko nos a wòrdu yamá, pa nos por ta sali i yena e butishinan bashí. Nos ta agradeci Dios primeramente pa su palabra, de berdad. Nos ta yama brother Osley tambe danki, de forma cu bo a pone bo mes disponibel pa Dios por usa bo. Y tambe awor cu nos na bay entona nos bidi trip um, praise team pasa dilanti. Asina cu nos por canta e ultimo cantica. Y sperando cu e palabranan aki lo keda riba nos curason y nos mente. Y pa asina, ami bisa asina aki brother, pa bo duna un hende algo, bo mester tine tambe. Dus laga nos prepara nos pa ora nos encontra, nos por duna hende. Sintando einan brother, un pregunta mas si mi mes. Cuanto hende stima aki m'a bisa cu Dios stima? Diz asi bo mes e pregunta, no mester contesta. B'a bisa un hende stima aki so cu Dios stim'e? Pens'e. Praise team ta pasa dilanti pa nos entona e ultimo cantica. Promé ku nos, um, pa, na promé lugá mi puntra rumannan, kon e predikashi a kai den un tereno awe meinta? Den esun di mi el a traha kai den un tereno muá, ku lo ta un simia ku lo wòrdu plantá. Dus, pero laga nos lanta para, asina ku nos por ban kanta nos último kantika pa awe meinta, i despues pa nos sera henter e servisio ku un palabra di orashon. Anto e ora nos Iglesia Refugio kier a invitá e rumannan ku a bini awe nobo i esnan ku ta bishitando nos pa pasa tuma algu den e kushina pa kente stoma promé ku bai kas. Bon? Nos ta ban kanta kantika kuater nuebe tres, Yena mi kopa, Señor. Manera un muene pos mi a busca, cosnan con. satisfasé. Anto m'a tende Señor bisa, Hala n'e pos ku nunka ta seka, Yene kopa mi ta alsele, Bin kita e sed di mi alma. Pan di shelu sigui alimenta mi, Yene cup, yene cup i cura mi. Tin miyones aki bou cu tin gana dje goso dje mundu aki. No tin igual ku e tesoro ku m'a haña den Señor Hesus. Yene kopa. Yene kopa mi ta halsele. Bin kita e sed di mi alma. Pan di shelu sigui alimenta mi, yene cup, yene cup i cura mi. Mi yu si cosnan di laga, deseo cu ta pasa bay. Mi bon Señor lo bin salba bo si bo rudia den orashon. Yene kopa mi ta halsele, bin kita e sed di mi alma. Pan di shelu sigui alimenta mi, yene cup, yene cup i cura mi. Laga nos resa. Amoroso Tata, Señor, nos ta gradisí bo, Señor. Nos ta gradisí bo, Señor, pa e pasenshi ku bo tin pa ku nos. Nos ta gradisí bo, Señor, ku bo a yama nos, Señor, for di skuridat na bo lus atmirabel. Nos ta gradisí bo, Señor, ku bo a papia ku nos awe meinta un bia mas, Señor. Señor, nos ta pidi bo, Señor, manera ku bo a bisa den Mateo 28, tur outoridat ta wòrdu duná na bo den shelu i riba tera, Señor. I, Señor, nos no ta sali riba nos mes forsa. Nos ta sali pasobra abo a bisa nos, Bai i hasi tur nashon disipel di bo, i bautisá nan den nòmber di e Tata i di e Yu i di e Spiritu Santu, Señor. Señor, ta p'esei, Señor, ku e konfiansa aki ku abo ta ku nos, abo lo guia nos, abo lo kapasitá nos, abo lo prepará e kaminda pa nos, Señor, i abo lo prepará hendenan tambe ku nos lo alkansá, Señor. Abo lo guia nos stapnan pa nos yega, Señor, kaminda nos mester yega ku e mensahe. Abo lo guia nos, Señor, kaminda nos mester yega, Señor, pa sasia set di e otronan, Señor. Señor, nos ta pidi Bo, Señor, pone esnan den nesesidat den nos kaminda. I papia na nos, Señor, pa asina nos sabi, Señor, i nos por mira nan nesesidat. I asina, Señor, nos por yena e butishinan bashí aki, Señor. Señor, nos ta pidi Bo, Señor, keda ku e iglesia aki, Señor. Laga ku e por ta un bendishon, Señor, den e bario kaminda ta aki. Kaminda, Señor, butishinan bashí por wòrdu yená. I asina bo por sigui yena e iglesia aki tambe, Señor. Señor, nos ta pidi bo, Señor, keda ku nos, Señor. Yuda nos, siña nos, Señor, pa nos por warda bo Sabat santu. Pa no ta en vano, Señor, nos ta bin misa tur Sabat, keriendo ku nos ta wardand'e, Señor, sino pa nos por en realidat nos por siña warda bo Sabat santu, manera bo a destiñá, diseñá e Sabat, Señor. Señor, nos ta pidi bo, Señor, keda ku nos. Laga e mensahe aki por haña un lugá den nos kurason i ku nos por pon'é na práktika tambe, Señor. Tur esakinan, Señor, nos ta pidi bo ku pordone nos pikánan, den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Mientras tanto ku e diakononan ta prepará nan mes pa begeleid nos pafó, mi kier a invitá rumannan ku próksimo sabat, e mesun horario, e mesun lugá, nos ta warda rumannan. Pasa un felis sabat verder. Mand'é muhé n'e bos. Sí, mi mira otro, toch? 9, 3, 6, 6.